La lame effleura sa gorge. Froide comme le vent d'hiver qui balayait les oliveraies de Catalogne. Et Noémie sentit son cœur se figer dans une prière muette. Tu n'es qu'une ombre? Une erreur de la meute, cracha l'alpha. S'écrou luisant sous la lune gibbeuse. Mais dans ses yeux, Noémie vit non la haine, mais une peur viscérale, celle de l'inconnu qu'elle représentait. Et alors que le sang chaud de la trahison coulait déjà sur sa peau, elle murmura, d'une voix qui brisa le silence comme un éclat de verre, si je suis une erreur, alors que les étoiles en soient témoins, je renaîtrai de mes cendres. Les falaises de la Costa Brava s'étendaient comme des sentinelles oubliées, leurs contours irréguliers découpés par l'écume furieuse de la Méditerranée. Noémie courait. Le souffle rauque. Ses bottes usées crissant sur le sentier rocailleux qui serpentait entre les pins parasols et les buissons de lavande sauvage. Âgée de 24 ans. Elle portait encore les stigmates de son enfance volée, une cicatrice fine barrant sa joue gauche. Souvenir d'une morsure infligée par son propre frère lors d'une nuit de pleine lune où les alphas de sa meute avaient décidé qu'une bêta comme elle n'avait pas sa place parmi eux. Dans ce monde où les loups-garous régnaient en castes impitoyables, les alphas au sommet. Dominants et impitoyables. Les bêtas relégués aux ombres. Serveur ou proie, Noémie avait appris tôt que la survie passait par le mensonge. Elle s'était déguisée en garçon. En Nico. Un jeune oméga errant. Aux cheveux courts teints en noir. Aux épaules voûtées pour masquer la courbe de ses hanches. Mais ce soir-là, sous le ciel étoilé de novembre 2025, le masque craquelait. La meute d'El Masnou, nichée dans les collines arides au nord de Barcelone, l'avait chassé comme on éjecte un chiot difforme. Son père, un alpha déchu pour avoir aimé une bêta sa mère, morte en couche, avait été exilé des années plus tôt. Noémie, élevée dans la discrétion d'une ferme isolée, avait vu les ombres s'allonger, les rumeurs de purge, les hurlements étouffés dans les grottes marines. Les bêtas diluent le sang pur, prêchait le chef de meute. Un colosse nommé Raoul, dont les yeux jaunes luisaient d'une ferveur fanatique. Elle avait fui à l'aube, emportant seulement un médaillon en argent gravé d'une rose des vents legs de sa mère et un poignard effilé caché dans sa botte. La mer rugissait en contrebas. Un appel sauvage qui faisait vibrer son sang de bêta. Elle s'arrêta net, le cœur battant la chamade, et s'adossa à un rocher moussu. L'air salin emplissait ses poumons, chargé d'iode et de pinède, mais aussi d'une odeur plus âcre, celle de la poursuite. Des hurlements lointains déchiraient la nuit les alphas de la meute, lancés à ses trousses. Noémie pressa une main sur sa poitrine, sentant sous le tissu grossier de sa chemise le battement erratique de son cœur. Pas encore, murmura-t-elle pour elle-même, les larmes piquantes au bord des paupières. Elle n'était pas faite pour la guerre des crocs et des griffes, son don à elle était la ruse. La danse des ombres. L'art de se fondre dans le décor comme un fantôme catalan. Soudain, un craquement de branches la fit sursauter. Elle pivota. Le poignard déjà en main. L'âme vers l'avant. Devant elle se dressait une silhouette élancée, baignée dans la lueur argentée de la lune. Une femme. Pas plus de 26 ans. Aux cheveux noirs comme la nuit andalouse cascadant en boucles indisciplinées sur ses épaules. Ses yeux, d'un bleu profond comme la mer en tempête, la fixaient avec une intensité qui fit frissonner Noémie jusqu'aux os. Elle portait une robe de lin blanc, simple mais élégante, qui soulignait la courbe athlétique de son corps, une alpha. Indubitablement. Avec cette aura de pouvoir qui faisait ployer l'air autour d'elle. Tu cours comme si les diables de l'enfer te talonnaient, dit-elle d'une voix veloutée, teintée d'un accent parisien inattendu. Comme si les vents du Languedoc avaient porté ces mots jusqu'ici. Ou est-ce que c'est moi qui t'effraie? Noémie recula d'un pas. Le souffle court.
Amélie, car c'était ainsi qu'elle se présenterait plus tard, n'était pas de la meute locale. Venue de France, errante par choix, elle appartenait à une lignée d'alpha nomades qui sillonnaient l'Europe en quête de défis et de secrets. Mais en cet instant, face à cet garçon échevelé, elle ne voyait qu'une énigme, des traits fins trop délicats pour un oméga mâle, des yeux verts qui brillaient d'une intelligence farouche. « Laisse-moi passer », grogna Noémie, forçant sa voix à graver plus bas, plus rauque. « Je ne cherche pas les ennuis. » Amélie rit. Un son cristallin qui ricocha contre les falaises comme une note de harpe. « Les ennuis te cherchent déjà, petit. Je sens leur odeur sur toi, sueur, peur. Et quelque chose de plus doux, comme la lavande écrasée sous des bottes. » Elle s'approcha, fluide comme une panthère, et Noémie sentit son pouce emballé. L'alpha tendait la main, paume ouverte, en un geste qui n'était ni menace ni invitation, mais une question muette. Contre toute raison, Noémie baissa son arme. Peut-être était-ce la fatigue, ou ce regard bleu qui semblait percer les voiles de son déguisement. « Viens, » murmura Amélie. « Ma tante est à 2 pas. Près de la crique. Une nuit de plus dans le froid. Et tu seras de la nourriture pour les vautours. » Noémie hésita. Mais les hurlements se rapprochaient. Un cœur sinistre porté par le vent du nord. Elle suivit l'inconnu à travers un sentier escarpé, les pins murmurant des avertissements ancestraux. La tente d'Amélie était un havre improbable, toile ocre tendue entre 2 rochers, éclairée par une lanterne à huile qui diffusait une lumière chaude, odorante de thym et de romarin séché. À l'intérieur, des tapis berbères usés, un sac de couchage ouvert, et sur une caisse improvisée, un violon, oui. Un violon, avec son bois luisant comme une relique. « Assieds-toi, » dit Amélie en versant du vin rouge dans 2 gobelets en terre cuite. « Et enlève ce masque. Tu n'es pas un garçon, n'est-ce pas ?» Le monde de Noémie bascula. Comment ? Ses mains tremblèrent en portant le gobelet à ses lèvres. Le vin âpre et fruité coulant comme un feu liquide dans sa gorge. Je ne sais pas de quoi tu parles. Mais sa voix la trahit. Trop haute. Trop féminine dans le silence complice de la tente. Amélie s'assit en tailleur face à elle. Ses genoux frôlant presque ceux de Noémie. Et d'un geste doux. Infiniment doux. Elle effleura la cicatrice sur sa joue. Cette marque. Elle raconte une histoire. Une bêta. Dans un monde qui dévore les siens. Noémie tressaillit. Les larmes qu'elle retenait depuis l'aube débordant enfin. Pour la première fois depuis des années, elle se permit de pleurer non pas de peur, mais de soulagement. Ce sel âcre qui lave les plaies invisibles. Amélie ne posa pas plus de questions ce soir-là. Au lieu de cela, elle raconta des bribes de sa propre vie, une enfance dans les vignobles du Languedoc, où les alphas de sa famille régnaient sur des meutes alliées, mais où elle avait appris à questionner les chaînes du sang. Le pouvoir n'est pas dans les crocs, dit-elle en pinçant les cordes de son violon, tirant une mélodie lancinante, un air de flamenco revisité en valse française. C'est dans le cœur qui bat libre. Noémie écouta, hypnotisée, tandis que la musique enveloppait la nuit. Pour la première fois, elle se sentit vue non comme une ombre, mais comme une flamme vacillante prête à s'embraser. Les jours suivants s'écoulèrent en un rêve fiévreux. Amélie et Noémie descendirent vers les villages côtiers, évitant les routes principales où les patrouilles de la meute rôdaient. Elles partageaient des repas frugaux, pain croustillant tartinés de tapenade, olives noires cueillies à la main sous les auvents des marchés de Tossa de Mar. Noémie, toujours en nico le jour, laissait tomber son déguisement la nuit,
Dans l'intimité de la tente, où Amélie lui apprenait à nouer ses cheveux en une tresse lâche. À porter des robes volées dans les boutiques d'occasion. Tu es belle comme un lever de soleil sur la mer, murmurait Amélie. Ses doigts traçant des arabesques sur la peau de Noémie. Éveillant des frissons qu'elle n'avait jamais osé nommer. C'était une romance naissante? Tissée de regards volés et de silences complices? Imprégnée de cette sensualité méditerranéenne qui fait chanter les sens. Un soir, alors que la lune se levait pleine au-dessus des vagues, Amélie attira Noémie contre elle sur le tapis berbère. Leurs lèvres se frôlèrent d'abord timidement. Un effleurement comme le baiser d'une brise. Puis plus profondément. Un feu qui consuma les barrières. Noémie. Bêta fragile. Se blottit contre le corps ferme d'Amélie. Inhalant son odeur de sel et de lavande. Tandis que leurs mains exploraient. Timides puis avides. Les courbes secrètes. Je t'ai trouvé, souffla Amélie contre son cou. Et Noémie, pour la première fois, crut en la possibilité d'un amour qui transcende les castes. Mais les ombres de la meute planaient. Raoul, le chef, avait juré de traquer toute bêta fugitive, et les rumeurs d'une alpha française protégeant une ombre s'étaient propagées comme un feu de maquis. Noémie sentait le piège se refermer. Mais dans les bras d'Amélie, elle osait rêver d'une fuite vers le sud, vers les collines andalouses où les meutes étaient plus tolérantes, ou même plus loin, vers la France natale d'Amélie. Nous serons libres, promettait Amélie. Ses yeux bleus brillants d'une ferveur presque mystique. Noémie voulait y croire. Oh! Comme elle voulait y croire. Pourtant, au cœur de cette idylle, une fissure apparut. Lors d'une halte à l'orée de Mar, dans une taverne enfumée aux murs tapissés de filets de pêche, Amélie reçut un message codé d'un corbeau de sa meute d'origine. Ses traits se durcirent imperceptiblement tandis qu'elle lisait le parchemin jauni. Des nouvelles de France, expliqua-t-elle vaguement. Mais Noémie, avec son instinct de bêta aiguisé par la survie, perçut le mensonge un arrière-goût amer comme le vin tourné. Était-ce la jalousie qui la rongeait déjà? Ou l'ombre d'une trahison à venir? Elle chassa la pensée, se raccrochant aux nuits où leurs corps s'entremêlaient, où les murmures d'amour effaçaient les hurlements lointains. Les routes sinueuses de la Catalogne intérieure serpentaient comme des veines gonflées de sève, reliant les oliveraies aux vignobles oubliés. Noémie et Amélie avançaient à pied, leurs sacs légers battant contre leurs flancs, évitant les villages trop curieux. La mer n'était plus qu'un souvenir salin dans l'air, remplacé par l'odeur terreuse de la terre rouge et des herbes sèches. Noémie, toujours partagée entre son déguisement diurne et sa vulnérabilité nocturne, sentait son cœur se gonfler d'une joie précaire. Amélie, avec sa grâce instinctive, transformait chaque pas en danse, elle cueillait des figues mûres au bord du chemin, riait aux éclats devant un troupeau de chèvres espiègles. Et chaque soir, sous les étoiles, elle jouait du violon des airs qui parlaient d'exil et de retrouvailles. Mais la romance, si enivrante, ne pouvait effacer les chaînes invisibles. Une nuit, alors qu'elle campait près d'un ruisseau murmurant dans les collines de Girona, Noémie se réveilla en sursaut, les sens en alerte. Un rêve non. Un pressentiment, des yeux jaunes la fixant dans l'ombre, des crocs claquant comme un piège. Amélie dormait paisiblement à ses côtés, son souffle régulier un baume sur l'angoisse de Noémie. Elle se leva sans bruit, sortit de la tente, et s'assit sur une pierre plate, les genoux ramenés contre la poitrine. La lune baignait le paysage d'une lumière laiteuse, faisant scintiller les feuilles des chênes lièges comme des pièces d'argent. « Pourquoi moi » murmura-t-elle au vent. « Pourquoi cet alpha ? Cette perle rare dans un océan de cruauté ?
Avait-elle choisi de la protéger? Était-ce pitié? Ou quelque chose de plus profond? De plus dangereux? Le lendemain, elles atteignirent un hameau isolé. Un cluster de maisons blanchies à la chaux accrochées à une pente abrupte. Là, dans une auberge modeste tenue par une veuve aux mains calleuses, elles apprirent la nouvelle qui fit voler en éclats leurs bulles fragiles. La meute de Raoul purge les bêtas, chuchota la tenancière en servant du gazpacho froid. Ses yeux fuyant vers la porte. Il brûle les fermes. Chasse les ombres jusqu'aux falaises. Et on parle d'une alpha étrangère qui les défie une française. Avec un violon ensorcelant. Amélie pâlit. Sa cuillère suspendue au-dessus du bol. Noémie sentit un froid glacial l'envahir. C'est nous, dit-elle simplement. Sa voix un fil tendu prêt à rompre. La fuite s'accéléra. Elles prirent la direction de l'intérieur des terres. Vers les Pyrénées catalanes où les meutes étaient plus fragmentées. Moins unies dans leur haine. Mais la peur rongeait Noémie comme un acide. Lors d'une halte sous un pont de pierre moussue, alors que la pluie d'automne tambourinait sur la voûte, elle confronta Amélie. Dis-moi la vérité. Ce message à l'oreille. Qui était-ce? Amélie. Trempée jusqu'aux os. Ses cheveux noirs plaqués contre son visage comme une couronne d'ébène. Hésita. Puis, dans un souffle, elle avoua, ma sœur. Elle me somme de rentrer. La meute française prépare une alliance avec celle de Raoul, un pacte de sang pour purger les frontières. Noémie recula comme frappée. Et toi? Que vas-tu faire? Amélie prit ses mains, froide et tremblante, et les serra fort. Je reste. Avec toi. Cet amour. Il est ma rébellion. Elles s'embrassèrent sous la pluie. Un baiser désespéré? Salé par les larmes et l'eau du ciel? Leurs corps pressés l'un contre l'autre dans une urgence qui défiait les éléments. Noémie sentit le monde se réduire à ce point de contact, la chaleur d'Amélie contre sa peau glacée. Le goût de ses lèvres comme un vin corsé. La promesse muette d'un avenir arraché aux griffes du destin. Cette nuit-là, dans un abri de fortune sous le pont, elles firent l'amour avec une ferveur nouvelle. Lente et profonde, explorant chaque courbe comme si c'était la dernière fois. Les gémissements de Noémie se mêlèrent aux grondements du torrent. Et pour un instant, les castes n'existèrent plus, il n'y avait que deux âmes entrelacées. Deux cœurs battant à l'unisson. Pourtant, la trahison guettait, tapie dans les ombres. Quelques jours plus tard, alors qu'elle traversait une forêt de châtaigniers aux feuilles rougissantes, un piège se referma. Des filets imprégnés de sédatifs tombèrent des branches. Et avant que Noémie puisse crier, une silhouette familière émergea, Ravière. Son demi-frère. Un alpha aux traits durs ciselés par la haine. Frangine, ricana-t-il. Ses yeux jaunes luisants de triomphe. Tu croyais t'échapper? Raoul offre une prime pour ta tête et pour celle de ton amante française. Amélie se débattit. Ses griffes jaillissant en un éclat de fureur. Mais les sbires de la meute étaient trop nombreux. Ils les ligotèrent. Les jetèrent dans une charrette bâchée qui cahotait vers El Masnou. Le voyage fut un supplice. Attachés dos à dos, Noémie et Amélie sentaient la chaleur de l'autre à travers le tissu. Un lien ténu dans l'abîme. Je t'aime, murmura Noémie. Si bas que seul le vent pouvait l'entendre. Et moi? Plus que la lune, répondit Amélie. Sa voix brisée mais résolue. Ravière, assis à l'avant, riait avec ses hommes, racontant des histoires de chasse passées. Mais dans ces silences, Noémie décelait une faille, la culpabilité. Peut-être.
D'un frère qui avait autrefois partagé ses jeux d'enfance avant que les castes ne les séparent. À El Masnou, le cœur sombre de la meute, elles furent jetées dans une cellule creusée dans la roche, sous la grande maison de Raoul. L'air y était lourd d'humidité et de moisissure, ponctué par les gouttes d'eau qui suintaient des parois. Raoul vint les voir à l'aube. Un spectre imposant vêtu de cuir noir, sa présence emplissant l'espace comme un orage. La bêta et l'alpha rebelle, tonnatait-il, son regard glissant sur elle comme une lame. Vous souillez le sang pur. Amélie de Languedoc, votre meute a scellé l'alliance rentrée, et je vous gracie. Amélie cracha à ses pieds, ses yeux bleus flamboyants de défi. Jamais. Mon cœur est à elle. Pas à vos pactes pourris. Noémie, le cœur serré, vit la tentation dans les yeux d'Amélie, non pas la trahison, mais le poids du devoir familial. Raoul ricana et sortit, laissant derrière lui l'écho de ses bottes. Seules, dans l'obscurité, elles se blottirent l'une contre l'autre, leurs chaînes cliquetant comme un métronome funèbre. S'il le faut. Puis, murmura Noémie. Sauve-toi. Amélie secoua la tête, ses lèvres effleurant le front de Noémie. Sans toi, je ne suis qu'une ombre. Elles parlèrent alors des rêves inavoués, une maison dans les collines françaises, un jardin de lavande, des nuits sans peur. Ces mots étaient leur arme, forgée dans l'intimité de la souffrance. Mais la trahison frappa plus fort que prévu. Le soir venu, la porte s'ouvrit sur Ravière. Seule, une clé à la main. J'ai changé d'avis, bredouilla-t-il, évitant le regard de Noémie. Ils défient leurs chaînes, les guidant à travers des couloirs secrets vers une sortie dérobée. Raoul prépare le bûcher pour demain. Fuyez. Avant qu'il ne soit trop tard. Noémie hésita, sentant l'odeur du mensonge subtil, comme un musc-aigre. Mais Amélie, pragmatique, la tira par la main. Elles s'élancèrent dans la nuit, courant à travers les oliveraies, le cœur battant à l'unisson. Elles n'avaient pas parcouru 1 kilomètre que les hurlements éclatèrent. Piège. Ravière les avait vendus non par haine pure, mais pour racheter son honneur auprès de Raoul, après des années d'exil forcé pour avoir protégé Noémie enfant. Les alphas surgirent des ombres, un cercle de crocs et de griffes. Amélie se plaça devant Noémie, son corps se métamorphosant en un éclair de fourrure noire et de muscles saillants. Cours, hurla-t-elle. Mais Noémie refusa, son propre sang de bêta s'éveillant en une rage inattendue. Ensemble, elles luttèrent griffes contre crocs, hurlement contre hurlement dans une danse mortelle sous les étoiles. Le combat dans les oliveraies fut un chaos primal. Un ballet de violence où la lune servait de projecteur impitoyable. Les troncs noueux des oliviers, tordus comme des âmes en peine, offraient des abris précaires. Mais les alphas de Raoul étaient des chasseurs nés. Leur forme lupine filant entre les ombres avec une précision chirurgicale. Amélie, en louve noire aux yeux bleus luminescents, bondissait avec une grâce féroce, ses crocs s'enfonçant dans l'épaule d'un assaillant, son hurlement résonnant comme un appel à la révolte. Noémie, plus frêle, sa métamorphose incomplète, un hybride mi-femme mi-louve aux poils châtain clairsemés, se battait avec le poignard de sa mère, tailla dans les flancs, esquivant les assauts par une ruse instinctive. Ravière, au centre du cercle, observait, sa forme alpha massive tremblant d'hésitation. C'est pour le bien de la meute, rugit-il pour se convaincre lui-même. Mais ses yeux trahissaient le tourment, un frère déchiré entre loyauté et sang partagé. Raoul,
Dominant la mêlée de sa stature colossale, un loup gris aux cicatrices barrant son museau fondit sur Amélie. Elle roula au sol, évitant de justesse ses griffes, mais une entaille profonde zébra son flanc, du sang chaud coulant comme un ruban écarlate sur sa fourrure. Noémie hurla. Un cri déchirant qui fit vaciller les étoiles. Elle se jeta sur Raoul, son poignard planté dans son épaule, mais il la projeta contre un olivier, l'écorce écorchant sa peau comme du papier de verre. Arrêtez. La voix d'Amélie, redevenue humaine, claqua comme un fouet. Agenouillée, une main pressée sur sa blessure, elle fixait Raoul d'un regard qui n'était plus celui d'une amante, mais d'une reine déchue. Vous voulez le sang pur? Tuez-moi. Et emportez ma malédiction. Mais elle est la preuve que votre pureté est un mensonge. Raoul hésita. Son souffle rauque emplissant l'air. Et dans ce silence, Noémie vit l'occasion. Elle rampa vers Amélie, leurs doigts s'entremêlant dans une étreinte sanglante. Ensemble, murmura-t-elle, et d'un élan commun, elles se relevèrent, dos à dos, prêtes à vendre chèrement leur peau. C'est alors que Ravière brisa les rangs. Son hurlement non de triomphe, mais de désespoir figea la meute. Il chargea Raoul. Frère contre chef. Croc contre croc. Dans un duel qui fit trembler la terre. Pour elle. Pour ce que nous aurions dû être, grogna-t-il. Et dans la confusion, Noémie et Amélie s'échappèrent, trébuchant à travers les champs, le sang d'Amélie gouttant sur le sol comme des larmes de rubis. Elles coururent jusqu'au lever du soleil, jusqu'à ce que les Pyrénées se dressent devant elles comme un rempart neigeux. Épuisées, elles s'effondrèrent dans une clairière, entourées de sapins centenaires dont les branches murmuraient des secrets ancestraux. Amélie saignait abondamment, sa plaie au flanc un rappel cuisant de leur fragilité. Noémie, les mains tremblantes, déchira sa chemise pour en faire un bandage improvisé, ses larmes se mêlant au tissu. Ne me quitte pas, supplia-t-elle. Sa voix un sanglot étouffé. Amélie, pâle comme un fantôme, caressa sa joue. Jamais. Ce sang. C'est le prix de notre liberté. Elles restèrent là des heures, le soleil filtrant à travers les aiguilles de pin en rayons dorés. Et Noémie, pour la première fois, osa imaginer un monde sans caste, un havre où l'amour n'était pas un crime. La guérison fut lente, un voyage intérieur autant que physique. Elles trouvèrent refuge dans un village pyrénéen. Un nid d'aigle perché sur des pentes verdoyantes, où une vieille herboriste, une bêta recluse, aux yeux sages comme des lacs de montagne, les accueillit sans question. Les blessures du corps cicatrisent, celles de l'âme demandent du temps, dit-elle en appliquant des cataplasmes de sauge et de millepertuis sur la plaie d'Amélie. Noémie veillait, jour et nuit, nourrissant son amante de bouillon clair et de contes chuchotés pour chasser les ombres. Dans ces veillées, leur amour s'approfondit, passant de la passion fiévreuse à une tendresse infinie. Amélie, affaiblie mais indomptable, apprenait à Noémie les airs de violon français, ses doigts guidant ceux de la bêta sur les cordes, tirant des mélodies hésitantes qui emplissaient la cabane de bois de notes pures. Pourtant, le conflit intérieur de Noémie grandissait. La trahison de Ravière l'avait brisé, ce frère qui avait partagé ses rires d'enfant, qui lui avait enseigné à grimper aux oliviers, réduit à un pion dans la machine de la meute. Était-ce la peur du sang impur qui l'avait corrompu? Ou la promesse d'un pardon? Des nuits entières? Noémie se réveillait en sueur, hantée par des visions de bûchers et de hurlements. Amélie, sentant sa tourmente, l'attirait contre elle.
Leurs corps nus enlacés sous les couvertures de laine. Ton passé n'est pas une chaîne, murmurait-elle. Ses lèvres traçant des chemins de feu sur la peau de Noémie. C'est un feu qui nous illumine. Et dans ses étreintes, lente et rituelle comme une prière païenne, Noémie retrouvait sa force non dans la ruse du déguisement, mais dans la vulnérabilité partagée. Un mois passa ainsi. Un interlude fragile dans le tumulte. L'herboriste, prénommée Eulalia, devint leur confidente, partageant des histoires de bêta qui avaient renversé des alphas par l'amour et la sagesse. La meute de Raoul vacille, révéla-t-elle un soir, autour d'un feu crépitant. Ravière a péri dans le duel, il a ouvert une brèche. Noémie sentit un pincement au cœur. Un deuil complexe pour l'homme qu'il avait été. Amélie, guérie, serra sa main. C'est le moment. Allons plus au sud, vers Valence, où les vents changent. Le voyage vers le sud fut une odyssée de guérison. Elles longèrent des rivières cristallines, traversèrent des villages où les fêtes de la vendange battaient leur plein d'encens endiablés au son des guitares. Vin généreux offert aux étrangères. Noémie, osant enfin abandonner son déguisement, marchait la tête haute, sa main dans celle d'Amélie, défiant les regards curieux. Leur amour fleurissait en public, un baiser volé sous un arc de jasmin, un rire partagé devant une fontaine murmurante. Mais sous cette joie, la tension montait. Des corbeaux de la meute l'épistaient. Des ombres fugaces dans les auberges. Des murmures dans les marchés. Raoul, humilié par la fuite, avait juré vengeance non seulement pour la bêta, mais pour l'alpha qui avait souillé l'alliance. Le chaos éclata à mi-chemin. Dans les ruines d'un monastère abandonné près de Tarragone, un labyrinthe de pierres ocre envahi par les lianes et les roses sauvages. Elles y avaient trouvé abri pour la nuit. Le violon d'Amélie chantant un requiem pour les âmes perdues. Soudain, les torches flamboyèrent aux arches brisées. Raoul surgit. Flanqué de ses lieutenants. Son pelage gris strié de nouvelles cicatrices. Finissons, gronda-t-il. Sa voix un roulement de tonnerre. Amélie se dressa. Violon en main comme une arme. Mais Noémie sentit la terreur la submerger non pour elle, mais pour l'amour qui l'avait sauvée. La bataille fut intime. Presque rituelle. Raoul chargea. Mais cette fois, ce fut Noémie qui l'affronta. Son sang de bêta éveillé par une rage pure. Elle se métamorphosa pleinement pour la première fois. Une louve aux yeux verts flamboyants. Agile et imprévisible. Amélie couvrait ses flancs. Leurs mouvements synchronisés comme une danse apprise dans l'intimité des nuits passées. Les crocs claquèrent. Le sang coula pas en torrent, mais en gouttes précieuses. Symbole d'une lutte pour l'humanité perdue. Raoul, acculé, révéla son propre secret dans un hurlement brisé. J'ai aimé une bêta. Autrefois. Elle m'a fui. Et j'ai juré de ne plus jamais faillir. Sa vulnérabilité désarma Noémie un instant. Mais Amélie, blessée à l'épaule, cria, l'amour n'est pas une faiblesse. C'est notre force. Dans un ultime assaut, Noémie planta son poignard dans la poitrine de Raoul non pour tuer, mais pour blesser, pour briser le cycle. Il s'effondra, haletant. Et la meute, voyant leur chef vaincu, recula, désorienté. Partez, râla Raoul. Du sang à la gueule. Et emportez la leçon, le sang pur est un mythe. Noémie, pantelante, aida Amélie à se relever. Leurs regards se croisant dans une promesse muette. Elles fuirent les ruines au lever du jour, laissant derrière elle un champ de bataille jonché de regrets.
Les plaines de Valence s'étendaient comme un tapis de lumière, dorées par le soleil d'hiver qui peignait les orangers en teintes de miel et de feu. Noémie et Amélie. Marquées par les cicatrices de leur odyssée, une entaille fraîche sur l'épaule d'Amélie. Une morsure guérie sur le bras de Noémie. Avançaient main dans la main. Leur pas léger malgré la fatigue. La mer recommençait à murmurer à l'horizon. Un chant de bienvenue après les tempêtes. Raoul vaincu. La meute d'El Masnou se fracturait, des alphas désertaient. Des bêtas osaient lever la tête. Ravière, dans sa mort, avait semé les graines d'un changement, une trahison qui, par son sacrifice, devenait rédemption. Pourtant, la victoire était amère. Noémie portait le poids de la lame qu'elle avait enfoncée. Le regard brisé de Raoul entend ses rêves. Ai-je tué l'homme? Ou seulement le monstre, confia-t-elle un soir, alors qu'elle campait sous un olivier centenaire, ses branches tordues comme des bras protecteurs. Amélie, jouant une berceuse douce sur son violon cabossé, posa l'instrument pour l'enlacer. Tu as tué la peur. Et nous? Nous vivons. Leur étreinte se fit amoureuse. Un rituel de guérison, lèvres sur peau. Souffle mêlé. Corps arqués dans une danse lente qui effaçait les ombres. Noémie, explorant les courbes familières d'Amélie, trouva dans cette intimité une humanité profonde, celle qui transcende les crocs, les castes, les mensonges. Elles s'établirent à Valence, dans un quartier excentré aux ruelles pavées de galets polis par les siècles, où les pêcheurs chantaient des seguidillas au lever du jour. Une petite maison aux murs blanchis, avec un patio envahi de bougainvilliers pourpres, devint leur sanctuaire. Noémie, libérée de son déguisement, apprit le métier d'herboriste auprès de Lalia, qui les avait suivis dans un geste de solidarité. Elle mélangeait des onguents de romarin et de citronnelle, soignant non seulement les corps, mais les âmes blessées par les vieilles haines. Amélie, quant à elle, enseignait le violon aux enfants du quartier des Mioches aux yeux vifs, mélange de bêta et d'alpha, apprenant que la musique unit plus que les liens de sang. Leur amour s'épanouit en public. Un scandale doux qui fit jaser, puis inspirer. Des couples mixtes alpha et bêta, hommes et femmes. Ou comme elle, deux âmes féminines osèrent sortir des ombres, attirées par les rumeurs de cette Française et de sa compagne catalane. Noémie et Amélie organisaient des veillées dans le patio, vin doux, airs de flamenco entremêlés à des valses languedociennes, histoire de rébellion chuchotée autour du feu. L'amour est la plus grande arme, déclarait Amélie, sa voix portant comme un hymne. Et Noémie, à ses côtés, hochait la tête, son cœur gonflé d'une fierté nouvelle. Mais le passé, tenace comme une racine, refit surface un printemps pluvieux. Une lettre arriva, cachetée de cire rouge, portant le sceau brisé de la meute d'El Masnou. Raoul vivait encore, exilé dans les montagnes, rongé par la honte. Venez, implorait-il. Aidez-moi à reconstruire non sur la peur, mais sur la vérité. Noémie, lisant les mots tremblants, sentit un conflit la déchirer. Amélie, sentant sa tourmente, la serra contre elle. C'est ton choix. Mais souviens-toi, la liberté n'est pas vengeance. C'est pardon. Elles partirent ensemble. Un voyage de réconciliation. Dans une cabane isolée des Pyrénées, Raoul les attendait, vieilli. Son corps massif voûté par la défaite. Ses yeux jaunes, autrefois flamboyants, étaient ternis par le regret. J'ai été un monstre, avoua-t-il. La voix rauque. Parce que j'ai aimé.
Éperdue. Noémie, le cœur battant, lui tendit le médaillon de sa mère, symbole d'un amour banni. Alors apprends de nous. Les castes tombent quand l'amour les défie. Raoul pleura. Un loup brisé. Et dans ce geste, une alliance naquit, non de sang, mais d'humanité partagée. De retour à Valence, Noémie et Amélie scellèrent leur union lors d'une cérémonie intime, sous les bougainvilliers en fleurs. Pas de prêtre ni de meute. Seulement Eulalia comme témoin. Un anneau d'argent tressé de lavande et de romarin liant leurs doigts. Dans cette vie et les prochaines, murmura Amélie. Ses yeux bleus embués. Noémie, rayonnante, répondit, libre. Ensemble. Leur nuit de noces fut un poème de sens, caresses languides sous la lune. Rires étouffés contre la peau. Un amour mature, ancré dans la résilience. Les années s'écoulèrent comme un fleuve doux. La nouvelle de leur histoire se propagea, ébranlant les meutes d'Espagne et de France. Des réformes naquirent, alliances mixtes, lois protégeant les bêtas. Un monde où l'amour n'était plus proscrit. Noémie et Amélie vieillirent ensemble. Leurs cheveux grisonnants cascadant comme des rivières d'argent. Leur corps marqué par le temps mais unis dans une tendresse infinie. Elles adoptèrent une orpheline bêta. Une fillette aux yeux verts comme ceux de Noémie. Lui apprenant que la force réside dans le cœur. Non dans les crocs. À l'aube de leurs vieux jours. Assise sur les falaises de la Costa Brava là où tout avait commencé. Noémie murmura, nous avons trouvé notre liberté. Amélie, serrant sa main ridée, sourit. Et elle est éternelle. Sous le ciel pourpre. La mer chantait leur hymne. Un témoignage humaniste d'amour triomphant sur la bête.